Beannaí Dé dhaoibh agus tá 100,000 fáilte romhaibh isteach ag clár na seachtaine seo. Bean as Cor na Rón in Indreabhán a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin í Winnie Mholly Uí Mháille. Anois, chuaigh sí anonn go Sasana í fhéin go luath sa saol agus thraenáil sí thall ansin mar bhanaltra. Bhí sí thall ann aimsir an chogaidh. Nuair a tháinig sí ar ais abhaile d'oibrigh sí i nGaillimh agus i gClochán agus ba bh'in an tslí mhaireachtáil a bhí aici ar feadh a saoil. Bhí teach ósta ag a muintir, Tí Mholly, ar an Lochán Beag in Indreabhán, agus i stábla an chapaill le hais an tí ósta sin a rugadh Winnie ar an dara lá de Bhealtaine 1917. Tá an teach ósta sin ann i gcónaí, buíochas le Dia, agus é dhá run inniu ag a mac Peadar. 100,000 fáilte romhat a Winnie. Go raibh míle maith agat, a Mháirtín. Bí ag inse dhom nuair a chuaigh tú anonn go Sasana le bheith i do bhanaltra. Cén áit i Sasana a ndeachaigh tú i dtosach? Chuaigh mé go Birmingham, Dudley Road Hospital a bhí an t-ainm a bhí ar an ospidéal. Agus bean rialta a raibh aithne agam uirthi, bhí go mo mhúineadh i gCarraig Mac Fhearais, bhí gaol léi ag obair san ospidéal agus fuair sí foirm dhomsa, chuir sí anall a'm é, líon mé é agus sin é an chaoi a chuaigh mé go Sasana i dtosach. An raibh mórán traenáil ansin le bheith i do bhanaltra an uair sin, an raibh? Ó bhí 3 bliana agus 3 mhí ach cuireadh ar ar an ward muid díreach nuair a chuaigh muid anonn, bhfuil fhios a'd. Ar cuireadh? Ní bhfuair muid foghlaim ar bith roimhe. So bhí muid scanraithe roimh chuile shórt, bhfuil fhios a'd, bhí chuile shórt nua. Bhí sibh ag obair ón gcéad lá? Bhí muid ag obair ón gcéad lá. Bhí. Bhí. Agus sin an rud is measa mar bhfuil fhios a'd, ní raibh cleachtadh a'msa riamh ar dhuine tinn. Ní raibh tada ar bith dhó déanta ag baile, a raibh? Ó ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Agus. Ach bhí tú, bhí tú, bhfuil fhios a'd, ag traenáil i dtosach, bhfuil fhios a'd. Bhí obair chrua le déanamh a'd, ag glanadh agus ag sciúradh agus gheobhá, bhfuil fhios a'd, bheadh tú ag tabhairt aire do na, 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 na seandaoine agus na, na daoine mar sin. Agus raibh mórán obair scríofa le déanamh nó raibh, nó raibh tada Ó, ní raibh. Ní raibh. Gheobhá, gheobhá uair sa tseachtain b'fhéidir, sa rang, bhfuil fhios a'd. Ach ní mórán é sin, bhí go leor déanta a'd roimhe sin. Raibh aon bhaint anois aige go raibh tú ann aimsir an chogaidh go b'in é an chaoi a cuireadh isteach Bhuel, ní raibh an cogadh ann nuair a thosaigh mé, bhfuil fhios a'd, a Mháirtín. Thosaigh sé lena linn? Yes, 1937 a chuaigh mise anoir san. Sea. So bhí b'fhéidir bliain nó. Sea, 'na dhiaidh caite. 'Na dhiaidh caite nuair a thosaigh an cogadh. Chaithfeadh sé go bhfaca tú uafáis go leor le linn an chogaidh ann. Ó, chonaic. Bhfuil fhios a'd, bhí siad ag teacht isteach leathmharaithe agus. Bhí. Yeah, bhí, bhí. Ach bhí, bhí, bhí staff, bhfuil fhios a'd, le iad a thóigeáil isteach agus ansin chuirtí ar an ward iad agus ansin síos go dtí an theatre nó, you know. Chaithfí iad a, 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 a ullmhú. Don theatre. Ach i ndiaidh sin féin, mar déarfá, bhí tú nua, bhuel, bhí cúpla bliain déanta a'd ach agus bhí beagán foghlaim. Ní raibh mórán foghlaim mar. Bhí roinnt feicthe a'd. Bhí roinnt feicthe a'd. Ach ní raibh tada, ní raibh tada, ní raibh tada feicthe a'd le hais mar a bhí tú le, is scanraithe anois cuid de Ó, bhuel, aimsir an chogaidh thú. Yes. Mar bhí cuid acu ag fáil bháis ag teacht isteach, bhfuil fhios a'd. Bhí. Nach raibh mórán seans a'd tada a dhéanamh leo. Agus seans maith go bhfaca tú daoine ag teacht isteach maraithe. Ó, chonaic. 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 Agus drochbhail orthu. Agus na cosa b'fhéidir. Ha. Imithe agus. Sea. Bhfuil fhios a'd. Mar bhí siad in áit a raibh na bombannaí, bhí siad, bhí siad uafásach. Agus raibh tusa ansin ag fanacht san ospidéal, a raibh? Ó, bhí, sa, yeah. Sea. Bhí mé i mo chónaí san ospidéal. Agus ansin dhá mbeadh lá saoire a'd. Amárach, deir muid. Chuirtí ag obair anocht thú, an chaoi a d'fhéadfá fanacht ar an leaba ag codladh an lá a bhí tú saor. Sea. Sin é an chaoi a bhí sé. Sea. Agus bhí tráth ann go mb'éigean daoibh a dhul faoin talamh? Ó bhí, nuair a d'imeodh na sirens, nuair a thosaigh an cogadh, bheadh na sirens agus an nóiméad is a chuala tú iad sin, chaithfeá do chuid éadaí leapan a thabhairt leat agus rith síos go dtí na shelters. Fanacht ann go n-imeodh an all clear mar thug siad air. Sea. Bhfuil fhios a'd, bhí difríocht idir na sirens agus an all clear. Tuigim. Ghabhfá ar ais ansin sa leaba má bhí am a'd. Sea. Agus breathnaigh ansin dhá mbeadh tú dhul thuas ar an ward agus tú ag obair agus dhá n-imeodh na sirens. Go himeacht. Ó chaithfeá fanacht ann. Chaithfeá fanacht ann. San oíche, san oíche a tharlódh sé seo. Sea. San oíche. B'fhéidir. Chaithfeá fanacht ann. Sea. Yes. Raibh éinne le as Conamara anois nó éinne le le aithne Ó bhí go leor Thimpeall in éindí le. Contaetha eile. Contae Mhaigh Eo, Contae Dhún na nGall, Contae Shligigh, bhfuil fhios a'd. Thosaigh siad in éindí liom. Bhí cailín as Corcaigh agus bhí sí ina Bhí muid mór le chéile ar feadh a saoil, bhfuil fhios a'd. Anois, is mór i gceist sa lá atá inniu ann na antibiotics ach. Ó, sábhála Dia sinn. Nuair a thosaigh mise i dtosach, bhí siad ag imeacht as an leaba le high temperature, bhfuil fhios a'd, bhíodh temperature ard acu. Pneumonia nó rud ar bith mar sin. Agus chaith muid bath a thabhairt dóibh, bhfuil fhios a'd, le iad a choinneáil cineál, bhfuil fhios a'd. Fuaraíocht. Fuaraí. Muis. Bhí. Agus tá cuimhne a'd nuair a tháinig an antibiotic amach? Á, cuimhním nuair a tháinig an chéad antibiotic againne ar chuma ar bith. Sea. MNB 693 bhí an t-ainm air. MNB. Bhuel, níor rinne muid dearmad go deo air. Sea. Mar nuair a fuair siad é sin, Sea. d'fhan siad sa leaba agus tháinig biseach, biseach orthu. Sea. Bhfuil fhios a'd. Agus a raibh sibh féin agus dochtúirí agus chuile dhuine ag ceapadh gurb é anois leigheas an domhain uilig, bhí sé seo le haghaidh maidhmeanna go chuile dhuine. Bhí sé iontach, Máirtín. Cheap muid féin go raibh sé iontach ar chuma ar bith. Ar ndóigh bhí ag an am Agus agus i bhí ag an gcónaí. am. Sea. Ach anois tá an oiread ainmneacha ar, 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 ar penicillin agus chuile shórt mar sin. Tá. Ó, ní chuimhneodh mé Sea. ar, ar ainm amháin. Raibh mórán, déarfaidh muid, cleachtadh nó traenáil le déanamh agaibh anois le haghaidh nuair a bheadh sibh ag dul ag tabhairt instreallamh go dhuine agus rudaí den chineál sin, mar is rud sách Ó bhí, contúirteach é. is iad na, na, na ward sisters a bhíodh ag tabhairt, An injection. Sea, agus cúnamh dhuine, bhí siad dhá múineadh. Sea. Bhfuil fhios a'd. Tá sea. Bhíodh, bhíodh. Ansin, théis do thréimhse ann, thall ann, tháinig tú abhaile. Tháinig. Agus. Ach tharla go leor rudaí dhom nuair a bhí mé ann, bhfuil fhios a'd. Ar tharla? Bhí mé ar night duty uair amháin, bhfuil fhios a'd. Agus ann ní raibh fios éinne air mórán, bhfuil fhios a'd. Ach dúirt an, an ward sister liom féin, Gabh síos go dtí B6 and get the sphygmomanometer. Ní raibh fhios a'm céard dúirt sí ach an oiread leis. Leis an asal. Ó, ní raibh. Agus ní ní fhéadfainn a rá léi é a rá arís mar ní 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 thiúrfainn liom arís ach an oiread. Bhfuil fhios a'd. Ach chuaigh mé go dtí an ward ar chuma ar bith agus beag nach raibh mé ag caoineadh. Agus d'fhan mé taobh amuigh den doras ar feadh tá mé ag ceapadh 10 nóiméad nó ceathrú uaire agus tá mé ag ceapadh gur ringeáil an an ward sister bhfuil fhios a'd an ceann eile ag fiafraí cá raibh mise. Sea. An bhfuair tú? Agus chuaigh sí, tháinig sí amach agus céard a bhí aici ach an blood pressure apparatus. Bhfuil fhios a'd? Ó, sea. Agus dhá ndéarfadh sí é sin liom, Bheadh fhios a'd. Feicfinn céard a bhí aici. Sea. Ach an focal mór seo, Ní dhearna mé dearmad ariamh go deo air. Nuair a tháinig mé ar ais ag an sister a bhí mé ag obair ann, dúirt sí, Nurse, by any chance have you been on the outer circle bus since you left here? Sin le rá liom, bhfuil fhios a'd, an outer circle bus chuaigh sé timpeall an chathair ar fad. Thógfadh sé go leor ama. Agus bhí inner circle Nach dtógfadh sé i bhfad, bhfuil fhios a'd. So bhí tusa ar an outer circle mar gheall Bhí mise ar an outer circle agus gan fhios a'm cá raibh mé. Ach dá mbeadh airgead a'm san uair sin amach abhaile romhainn. Gabh i leith anois ós ag caint ar ar an outer circle agus a bhfuil ann. Bhí sibh ag dul amach ar an outer circle, bhí sibh amach sa mbaile mór an mbíodh? Ó bhíodh. Bhí, bhí sibh ag dul ag ceol an mbíodh sa dtaoi? Á bhíodh muid ag dul ag pictiúirí bhfuil fhios a'd. Dá mbeadh airgead a'inn, ach ní raibh aon airgead a'inn a Mháirtín le dhul in áit ar bith mórán. Níor bhain muid ach £30 sa mbliain ag traenáil an chéad bhliain. Ar tharla ansin a Winnie bhíodh an focal seo nuair a bhí tú ag rá liom uair eicínt faoi dhá mbeifeá ag dul amach anois agus dá gcasfaí fear ort, dá mbeifeá ag fanacht in éin, bhfuil fhios a'd dá mbeifeá in éindí leis cúpla seachtain. Thabharfaí, céard a thabharfaí air, company keeping ab ea? Ó sin é in Éirinn, Ó, ab é? Ó sea, nuair a bhí mé in Éirinn bhfuil fhios a'd, bhí an cara seo, nurse in éindí liom agus bhí, Scéin sa samhradh san a bhí, tá mé ag ceapadh go raibh leaid againn, bhfuil fhios a'd. Sea. Bhfuil fhios a'd. Tuige nach mbeadh? Agus bhí sé sách simplí an uair sin. Sea. Ní raibh, ní raibh tada, bhfuil fhios a'd, ar, ach ar chuma Ní raibh ar bith. tada ar bun mar tá anois. Ní, ó, mar tá anois. Ach dúirt sí liom an lá seo go mbeadh muid ag faoistin, bhfuil fhios a'd. Sea. Isteach linn, agus mise an chéad duine a chuaigh isteach, bhfuil fhios a'd, ag faoistin. Sea. Agus peaca mór an uair sin company keeping. Ba bhea. Ó, ba bhea. Bheadh in éindí le duine eicínt. Ó, sea. Dháiríre. Bhí sé uafásach. He. Mar bhí muid scairt riamh roimhe ar chuma ar bith. Ach dúirt mé féin go raibh mé company keeping. Thosaigh sé ag cur ceisteanna orm. Ceisteanna nár thuig mé céard a bhí ar bun aige, bhfuil fhios a'd. Ag an sagart? Ag an sagart. Sea. An raibh tú mar seo is an raibh tú mar siúd agus passion, bhfuil fhios a'd. Rudaí nár. Ní raibh, ní raibh, ní raibh caint ar bith agaibh sé sin. muide an uair sin. Ach ar chuma ar bith d'iarr sé dhom an raibh mé ag goil a pósadh. Ó, sábhála Dia, sin an rud deiridh a bhí ar an intinn an uair sin. Pósadh agus gan pingin. Ach ar chuma ar bith nuair a tháinig mé amach dúirt an nurse seo liom, cén fáth a raibh tú chomh fada? Why were you so long in a confession? Dúirt mé féin, dúirt mé go raibh mé company. Tá sé sách maith, a deir sí. Sin a deir sí Sin a mbeidh sásamh ar mé féin. Agus ní dheachaigh sí féin isteach ann? Ó, ní, ó, ní, ní inseodh sí an peaca sin Ní inseodh ach Ara ní inseodh sí. Nach géar a bhí rudaí, Winnie? Ó, bhí siad géar an uair sin, a Mháirtín. Bhí, bhí. Bhíodh sagart ag rith ní bhfuil sé go mbeadh lánúin anois ag dul amach. Ó, bheadh. Le hiad a chur óna chéile agus. Sea. Sea. Bhí siad an-chrua ar an bpeaca sin. M'amuise go raibh. Bhí. Bhuel, tá an saol sin athraithe anois. Ó, nach bhfuil. Agus tá saol an... Ó, tá saol contúirteach anois ann. Agus tá saol an bhanaltra féin athraithe. Ní mhaith leat anois. Tá sé athraithe freisin. An mhaith leat a bheith ag tosaí anois amach, bhuel, an méid atá feicthe agat le blianta. Bhuel, an méid atá feicthe agam, tá sé i bhfad níos éasca anois acu. Tá. Ó, bhfuil. Ó, tá. Tá. Ara bhí muid maraithe ag obair, bhfuil fhios a'd. Ach tá ag an lá go bhfuil deir ní fhanann an bhanaltra, níl 'fhios a'm cé chaoi a raibh sé le do, le do linn féin anois agus tú ag ag a chéile. Ní fhaigheann siad an chreistiúint atá ag ghoil dhóibh, na banaltraí. Tá, tá siad ag obair go crua agus ag déanamh obair na gcapall. Ó, tá siad ag obair go crua. Go seans go raibh sibh féin. Ach tá rudaí déanta níos éasca dhóibh. Bhí muid ag obair go crua agus ag scuabadh an ward agus ag dustáil agus bhí siad ag déanamh rudaí mar sin chomh maith. Tá 'fhios a'm. Leagan an bord, rud a bhfuil siad ba cheart go na Sea. na maids a bheith ag déanamh. Go Bhí muid díreach. á dhéanamh. Sin é. Sea. Bhfuil fhios a'd. Bhuel, ag daoine anois, beidh, beidh tuilleadh scéalta. Caithfidh muid labhairt ar bheagáinín den bhanaltracht sa mbaile ar ball agus, agus cúpla scéilín beag eile. Ach fan linn anois go, mar go mbeidh briseadh beag againn agus eh, tiocfaidh muid ar ais agaibhse eh, arís ag baile in éindí le Winnie a chlann. Coinnigí company keeping linn anseo. Chúns a bheas muid a ghoil ag na fuagraí seo go ceann nóiméad nó dhó. In towards the goal mouth and it's a save there, a save by Noel Skehan. He has a tremendous dedication to the game. Tá 9 gcinn de bhoinn uile-Éire ag Noel Skehan. Is éacht iontach é sin. Laochra Gael, Noel Skehan, Déardaoin ag 10 ar TG4. Tá Glas Vegas ar ais, ach céard a cheapas na breithimh faoi seo? Tabhair do bhreithiúnas féin! Seans go mbeadh siad ábalta dul go Vegas. But all they'd be doing is cleaning the top windows in the MGM. Kids, slán abhaile. You're a tenner on the £50 note. Glas Vegas, Dé Domhnaigh ag leathuair théis 8 ar TG4. Let me be your hero. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Pride? You won't find it in this guy, but you will find it in our healthy grain bread. Irish Pride. It's a matter of pride. Here's a little lift! Another refreshing little lift from Tic Tac. Check out Panorama Holidays Summer 2008 Suntan Solutions. Like Ibiza from €289. The Algarve from €299. And Lanzarote from €399. Panorama Holidays. Great holidays, great prices, great value. Future-proof your home today with Kingspan Insulation. Whether planning to build, renovate or extend, Kingspan Insulation will help you achieve a better building energy rating. And a good energy rating will reduce your fuel bills and protect your resale value. Our team of technical experts can advise you of the best solution to meet your needs. Future-proof your home with insulation to the power of Kingspan. Call Kingspan Insulation today on 042 979 5000. faisean, the new Kia Picanto, from just €11,995. Is mise Pádraig Ó Duinnín ag taisteal dom fá chósta Chiarraí i naomhóigín na gCiarraíoch a dheineas féin. Dúil agam i mbáid, bádóirí agus bádóireacht. Suim agam in éinne agus ceangal acu leis an bhfarraige. Bí inár dteannta i gcomhair Turas Phádraig gach Domhnach ag a leathuair tar éis a 9, Muintir na Mara, ar TG4. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Winnie Mholly Uí Mháille in éindí liom anseo sa stiúideo anocht agus í ag comhrá liom. Caithfidh mé rud a rá leat a Winnie, agus tú féin ar ndóigh dúirt i dtosach an áit a dtáinig tú ar an saol ach shíl mé nach dtáinig éinne riamh ar an saol ach mac Dé i stábla ach tá beirt anois ann. Tháinig tusa féin ar an saol sa stábla. Ó, tháinigeas. Sin a deir siad liom ar chor ar bith. Sin a deir siad leat, sea. Bhí Aunt a'msa i Meiriceá agus chuireadh sí sweepstake ticket a'm chuile bhliain, bhfuil 'fhios a'd. Agus scríobhadh sí síos air, because you were born in the stable, you'll be lucky. Sea. Ach diabhal pingin a fuair mé sa sweepstake. Ní bhfuair. Ach buíochas le Dia. Sea. Tá mé beo go dtí an tráth seo de mo shaol. Tá, tá. Tá agus saol fada le cois a'd. Go bhfiafraí mé dhuit anois, bhí an stábla, stábla an chapaill le, le hais an tí ósta, tí Mholly. Sea, bhíodh capall ann sa ngeimhreadh, bhfuil 'fhios a'd. Agus sa samhradh ansin chuirtí an capall amach sna garrantaí. Agus Bhí naonúr clainne a'inne, bhfuil 'fhios a'd, agus mé an duine is óige agus tá mé ag ceapadh chuirfeadh mo dheaide móin isteach sa stábla sin, an chaoi bheadh sé handy ag mo mhama, bhfuil 'fhios a'd. So chuaigh sí amach ag iarraidh gabháil mhóna, sin é chuala mé ar chuma ar bith. Sea. Agus rugadh mise amuigh. Amuigh sa stábla. Amuigh sa stábla. By dad. Nach iontach. Agus ní raibh ann ach móin ag an am sin. Ní raibh ann ach móin ag an am sin. Sea. An bhfuil an stábla sin le feiceáil? Tá, agus tá caoi curtha ag Peadar air anois agus tá sé go hálainn. Bhfuil 'fhios a'd? Go deas. Tá. Nach diabhaltaí é sin anois agus ar inis tú é sin anois go go mhórán daoine déarfaidh muid nuair a bhí tú i do ghasúr go go Bhuel chuala níor tú é. iniseas ach bhfuil 'fhios a'd chas bean orm an lá cheana bhfuil 'fhios a'd. Téann muid siar ar an Tulaigh chuile Dé Céadaoin. Sea. Na seanmhná agus na Ó bhfuil 'fhios sea. a'd. Sea. Le comhrá a bheith againn agus ag imirt bingo. Sea. Agus dúirt sí liom, Bhuel, a deir sí, chuala mise gur rugadh duine agaibhse sa stábla ach níl 's a'm cé é féin. Sea. Agus sin dúirt mé. Dúirt tusa tu mise. Sea. Yeah. Agus bhí naonúr agaibh ann, an bhfuil, an bhfuil siad Bhí, uilig bhí, sé- bhí go leor acu i Meiriceá. Chuaigh Sea. siad go Meiriceá, bhfuil 's a'd nuair a bhí mo dhaid agus mo mhama beo. Sea. Ach bhásaigh mo mhama agus mo dhaid nuair nach raibh mé ach 10 mbliana. Ní raibh ach aon mhí dhéag idir an bheirt acu. Muise ab ea? Sin an méid. Ó. So cuireadh go Uachtar Ard ansin mise bhfuil 's a'd, go dtí mo mhamó. Sea. Agus chuaigh mé ar scoil ansin ar feadh tréimhse. Tuigim. Ansin nuair a bhásaigh sise, tháinig mé abhaile go Lochán Beag. Ach bhí an pub dúnta an uair sin. Sea. Mar ní raibh, bhfuil 's a'd, ní raibh siad in ann é a choinneáil ag imeacht. Dúnadh an pub i ndiaidh bás do mhuintire. Nuair a bhásaigh mo dhaid agus mo mham. Agus ansin chuaigh Michael s'againne go Meiriceá, go Sasana. Deartháir leat. Agus thosaigh sé ag déanamh airgead agus thosaigh sé an pub, nuair a tháinig sé abhaile thosaigh an pub arís. Agus bhí sé féin agus Kathleen s'againne ann gur bhásaigh Kathleen. Agus anois atá sé ag Peadar. Peadar, sea. Cé chomh fada siar anois agus tá muid in ann a ghoil go dtí an teach ósta sin a Winnie, bhfuil aon, bhfuil aon chuimhne agat air? Cé nuair a, cé nuair a d'osclaíodh an chéad lá riamh é, meas tú? An chéad uair, nuair a phós siad, tá mé ag ceapadh 1900. Sea. 1900. Sea. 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 Taobh a chuir i dtosach ab ea? Agus, eh? Ar teach ceann. Teach ceann taobh a bhí ann. Ab ea? Agus ansin chuir mo dhaid slátaí, bhfuil 's a'd, agus cuireadh póirse amach as agus rinneadh go leor leis, bhfuil 's a'd. Ach ansin, nuair a bhásaigh siad, bhfuil 'fhios a'd. Agus nuair a tháinig tusa ar ais ansin as Uachtar Ard, théis a bheith in éindí le do sheanmháthair, cé, bhuel, bhí tú, bhuel, bhí tú suas an uair sin, mar déarfá, bhí tú. Bhuel, bhí mé 13 bliana is dóigh. Cé, cé bhí ag tabhairt aire dhuit ansin sa mbaile, b'é do chuid eile? Michael, Michael agus Kathleen, sin é mé. Sea. Agus bhí Annie, deartháir eile ann. Sea. A bhí freisin. Bhfuil, bhfuil chuile dhuine anois, bhí mé ag dul a iarraidh cheana dhuit den, den chlann uilig caillte acu féin? Tá siad uilig básaithe anois. Tá. Bhí Delia. 93 bliana agus cailleadh cúpla, 2 bhliain ó shin í. Sea. Bhí May s'againne i Meiriceá, California, bhí sí 95 agus chuaigh muid amach ag an mbeirt nuair a bhí sí 90 bliain. Muise chuaigh. Mé féin agus Máire chuaigh. Tá sa. Sea. So bhí an-time againn, bhfuil sa. Ní raibh sí ag súil linn agus Sea, tá sa. bhfuil sa. Anois, is teach an-stairiúil é tí, é tí Mholly, ar ndóigh, ar bhealach. Sea, bhí, bhfuil fhios a'd, bhí na seandaoine i gcónaí ag teacht ag ól ann, bhfuil fhios a'd. Agus bhí earraí aici freisin. Bhíodh í, ní raibh im mar bhí daoine ag déanamh máistreadh. Bhí siúcra agus tae agus ola, ola lampa. Muise bhíodh. Bhí, bhí sí ag díol na rudaí sin uilig. Sí, b'í Caitlín a bhíodh Ní hea, mo mhama. Ó, do mhama, i dtosach, sea, sea. Agus bhí an-ómós di. Ní raibh Gaeilge ar bith ag mo mhama mar is as Uachtar Ard í, bhfuil fhios a'd. Tuigim anois, sea. Agus bhí an-ómós mar bhí sí ag foghlaim, bhí siad ag éisteacht ag caint Gaeilge. Sea. Bhfuil fhios a'd. Sea. Thiocfadh Seáinín Beag agus bhreathnódh sé isteach an fhuinneog agus deir sí, Ó tá Seáinín ar ar an bhfuinneoig. Sea. Thosaíodh chuile dhuine ag gáirí bhfuil fhios a'd nuair a chlois siad siad an. Agus t'athair ansin, cé, an raibh as an áit sin é, b'in an, b'in an. Ó, yes, b'as, b'as an Lochán Beag. As an Lochán Beag. Yes. Tuairisc. Ó, Tuairisc. Sea. Tá. Síos ar, síos an Lochán Beag. Sea. Bhfuil fhios a'd, síos bóithrín sin in aice le tí. Tí Charter. Tá fhios a'd Tá fhios a'm an áit sin, sea. Sin an áit, thíos ar an lochán. Tá an t-ainm i gcónaí, is é ainm t'athar atá suas i gcónaí air, nó Tuairisc atá. Bhuel, fan go bhfeicfidh tú. Bhíodh ainm Mhichael ar ar Bob nuair a bhí seisean beo. Agus nuair a chuaigh Peadar Garú chuile shórt, bhfuil fhios a'd, rinne sé suas pub agus chuile áit, bhfuil fhios a'd. Agus dúirt sé liomsa, céard, dúirt mé, cén t-ainm atá tú ag goil a chur ar ar. Agus dúirt sé, níl mé ag cur m'ainmse air ar chor ar bith. Sea. Bhuel, a deirimse, faoi gur go tugadh Tí Mholly air. Sea. Cuir ainm mo dheaide agus sin é Pádraig Ó Tuairisg atá air anois. Sea. Sea. Níor thaitnigh sé sin le muintir na háite ach cheap mise mé féin. Sea. Nach deas an seanainm, nach. Bhuel, sé mo dheaide a thosaigh an pub anyhow. Agus sí ainm mo mhama a bhí air. Sea. Nach breá an t-ómós a thabhairt. Sea, sin é. Ormsa a bhí an locht sin. Tá tú ceart. Ní raibh locht ar bith riamh ort, bail ó Dhia ort. Ar oibrigh tú féin ann? Ar líon tú aon phionta riamh? Ó, muise, nuair a thosaigh Michael bhfuil fhios a'd bairillí a bhíodh ann. Sea. Agus chaithfeá an pórtar a thóigeáil as an mbairille isteach i. Óra tá jug mór. Aimsir na jugannaí. Sea, jug mór. Agus théis an Aifrinn bhíodh deifir ar chuile dhuine ag iarraidh pionta, tar an pionta, tar an pionta, bhfuil fhios a'd. Agus chaith muid an pionta an jug a chur ar ar A líonadh isteach sa ngloine. Sa ngloine. Agus chaith tú cúr an airde sin a bheith air. Ó, bheadh siad oibrí linn. Agus deifir orthu ar ndóigh. Agus deifir orthu. Bhí. Shíl, bhí siad, bhí siad. Bhí. Bhí, bhí tart orthu ar Agus ní hé an oiread sin taobh amuigh dhó sin a rinne tusa. Ah, ní rinne mé níos mó. Ní rinne. Thosaigh rudaí ansin ag feabhsú, bhfuil fhios a'd. Ach nach raibh sé go hiontach go rinne Michael a ghnótha chomh hiontach thall agus gur nach lig sé, nach lig sé síos é mar. Ah, bhí sé an-chiallmhar, Michael. Sea. Bhí. Agus Kathleen ansin a bhí. Kathleen agus bhí sí chomh crosta, ó bhí sí ag oibriú le chuile dhuine. An raibh? Thag, ó bhí. Kathleen, meas. Ar bhealach deas mar deas. Tá sa. Thagaidís isteach agus deiridís go raibh an pionta níos saoire thiar tí Charter. Má tá gabh siar agus ceannaigh. Agus ní dheachaigh mise amach ar an mbóthar agus níor dhúirt mé leat a theacht isteach anseo. Tú. Ach bhí an-ómós di mar sin féin. Bhí. Dhá dtiocfadh aon duine isteach agus saighinn óil air. Sea. Mineral a bheadh sí. Ó. Ní thabharfadh sí an deoir dó. Nuair a gleo. Ní thabharfadh. Ó, ní thabharfadh sí ach mineral dhó. Tá sa. Chaith sé dhul siar tí Charter ansin. Mbíonn tú féin tí Mholly na laethantaí seo. Tá sé, bhí tú ann, an tá go raibh. Téann tú go minic ann. Nuair a d'oscail siad é, bhfuil sa. Sea. Bhí muid ag gabháil fhoinn agus chuile shórt agus bhí an-time againn agus bheadh sandwiches Sea. agus bhfuil fhios a'd. Sea. Le ómós do na daoine. Ach nuair a théanns tú, nuair a, nuair a théanns tú isteach anois ann, tá mé cinnte go gcuimríonn tú siar ar a, ar a. Á, bhfuil fhios a'd céard dúirt duine eicínt liom an lá cheana? He. Ar goid, bhfuil fhios a'd, goid airgead as an till. He. Dúirt, ní ghoidfead mar níl mé in ann é a oscailt. Ní féidir an till a oscailt anois. Ní féidir, tá, tá rudaí anois. Ní raibh na rudaí sin chor ar bith cheana ach boiscín beag le caitheamh isteach Sin an méid. Sin an méid. An till a thug muid air. Go dtí. Oscail an till agus. Oscail an till. Agus d'fhéadfá do d'fhéadfá rud ar bith a thóigeáil amach as. Ach anois. Caithfidh rudaí a bhrú agus. Ach do bhean mar thú, bail ó Dhia ort agus ar an gcéad bhirthday eile beidh tú. Beidh mé 90. Beidh tú 90. Meas tú mairfidh mé go Mairfidh tú, bail ó Dhia ort agus aois Choilm de Bhailís, nach é an dáta céanna atá agaibh a rugadh sibh. Sin a dúirt tú liomsa. Sé by dad, dara lá de Bhealtaine. Agus bhfuil siad, chuala siad ag caint ar Cholm de Bhailís in Uachtar Ard nuair a bhí mé i mo ghasúr. Sea. Ach Colm Wallace a bhí siad ag tabhairt air. Ó sea, sea. Bhuel sea, ní raibh san cé héin ach an oiread. Ní raibh. Tá tú bródúil go bhfaca tú an lá go bhfuil go bhfuil teach do mhuintire osclaithe agus pórtar arís ann agus a dhul go hiontach. Agus tá mé ag guibhe Dé chuile lá go bhfuil mé in ann éirí agus aire a thabhairt dom féin fós. Agus tá tú in ann é sin a dhéanamh nach bhfuil bail ó Dhia ort? Tá. Tá. Agus tiomáineann tú an carr i gcónaí? Tá. Soir chomh fada leis an séipéal agus soir chomh fada leis an siopa. Sea. Agus d'fhéadfainn a dhul go Spidéal ach ní ghabhfainn Gaillimh leis. Ní ghabhfadh tú go Gaillimh? No. No. Ó, nach mbeidh tú sách fada soir ar an bóthar mar sin. Bhuel a Winnie, iontach a bheith ag caint leat agus go raibh maith agat faoi theacht isteach. Bhuel, go raibh maith agat féin agus thug mé mo dhóthain eascainí ort nuair a chuala mé gur tú a bhí go mo thabhairt anseo. Cén dochar? Nach bhfiú uilig anois é? Ach beidh muid mór le chéile mar sin. Ó, beidh, beidh muid ag pógadh a chéile arís le cúnamh Dé. Sin anois Winnie Mholly bail ó Dhia uirthi agus beidh muid ag pógadh a chéile arís agus le teacht anseo chugainn beidh duine eicínt eile sa gcathaoir, tá súil againn go mbeidh sibh in ann a bheith linn. Sin é anocht anois é, coinnigí féin ag caint agus ag comhrá agus ag pógadh más maith libh é go dtí an tseachtain seo chugainn agus thar rud ar bith eile ar domhan, uaim féin 's ó Winnie go dtuga Dia slán sibh ar fad. Ná déanaigí dearúd go mbeidh 7 Lá le feiscint níos deireanaí anocht anseo ar TG4 ag a leathuair tar éis a 7. Ag a 8 a chlog déanfaimid cártaí poist in éineacht le Neilo thíos i Loch Garman agus ag a leathuair tar éis a 8 anocht tabharfaimid céad turas na seachtaine go Ros na Rún.